Ahok lo ma kanghon ente ho. Jo, nehin pen ke ahok lo tiko kanghon ho. Bai ko, nangphan nangmatha tite neta, anut kaprek asarpi ma ke matha dilo tiko. Eh, tika itum ke chinghon pik nangji mati ente ho. Ning kedok ra nang itum ke. Eh, chebai tha tema, nang ante recharge nangtha pipo puta nangtha pipe tumi ta. Laso ne komat pensi kachingki ra lo la jo. Eh, jo room along si do, ne novet kali. Ne bong pen nangkorpo hai he. Eh, bang jok pen ta kalilo la, ne tipi pensi kachingki lo la. Aning pasiksak dun la. Eh, koson lo, penang Karbi Zonal Youth Festival ke, ne bike pen juidun nang bo itum ke. Eh, ne jangja bike bara kachetha mepik le ma. Eh, ne lo jo, hala ne bong nang hang pangtar tabre ma. Ne bong borjara video part 3 bang semar nangle pone pitong ne. Oi jo, ne bike nang apabor pi, ne bike an kachetha mesi. Jo, bike lo bo tipi, anu kaprek korjang han kethap ong si a bike ta heno lap lo. Ui ko, thik ko nani entare ma chup dia. Eh, ne lo ko lahai ahi chiben ek theu so mar nang ye lam ne ahok tin me lang manang ta. Eh, tiko lahai tema lam ke ahok tin nang ne lo. Hei ko. To konte kanghon, phone bi nang bo ho, phang ok, ong, anarni keso ke phone ta chingki sile me lang chingnom lang ne. Bai ko nangphan nang chingki kangtung te kailo tiko ho, arni keso ong si a phone ta so lap lo jo kangbop thupo anu. Kali bo tipi, bang ke a phone keso kali bo, bang anu kaprek a girlfriend a phone nang call dun lok bo jo, lake ka receive dunpo aphan si nangphan chingki nangne lo pula. Kali tiko kanghon ho, ba ko arni so ke nang ta chinilo ke ente ho. To, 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 ngolom so phi nang call pone la phone asap so pangsam lang ko, anke ta lang chingno dam phui phui lang de. Oi, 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 to, to, to. I love you. Mwah. Kopilo, kopi ason lo nang asal kangnek inlong re ke ho. Tik, tik, neng, neng re ma. Soni ke nangkok lo nang tamu khorjang chingki te lason pekuk. Nang therak irap ong ko ik neke. Hei ke. Non ako ne hanang pabor noi mo ke nang ta pupuk ke hi. Chok de lang neke mo khorjang chingki seta khorjang tuma lama juje ke ne lang si parjui neke. Non malom arni keso thu ke ba arni si pen batai kep ingkoi lang chingno ne. Non malom kaphang ahut lang chingno dun thu ong thu ke pomat ireng antak pok lap lo kak lap lo khui lap lo. Mantu si ningkreng nangkele ma ho. Lang kangsam kachidu me ah ha ha. Non sa kaphang apor ke narlu suni lang chingno le ta dorde lo. Rit alam rong bandet, rong alam rit bandet. Aphi anke rong ta kali, rit ta kali, tovar beng ta som. He, rit alam rong bandet, rong alam rit bandet. He, ne ke phone nangli bujo, aphone chepon pi amonit ta. Koson lo ho, receive pidun det nangpo ma. Hello Google, receive the call. Hello baby, pilok le. Oh, hello, ne ke nangpipi kali ho de. Komat alam te ha. Ne ke abong ti. Eh, korpo bo, pilok korpo klem. Eh, ne si do titi pi jo. Eh, nang ik ke ave mante. Ne ik ke lang chingno dam titi pi. Eh, kalang ma, to, to, to. O tipi? Oh, aputha to. Nang ke nang archi langmepik ji titi pi? Langmeme ho, koson lama nang chini ke. Nang lam kangsam nang lam kedok pensi chini-et titi pi, nang archi langme oji pu ke. Maino kangreng ase asonsi nang lamthe thu ke lang-e henlo titi. ए, ठंडे ठंडे पानी से नहाना चाहिए। Eh, lama titi, ave ti. Eh? Laso ne bong tong mane pen phone chingki re ma lo, asi arjulong phri phri nang na. Sono laki. Che nam chinum lo la, phone chingki lo lo kaba phan tong e call lo ne. Che langdun phri na lang ho, muga along kaprek call er tahai lo la. Lason lo titi ne ke. Eh, son nang puti nang alam ni tu thekpik he. Oi ko, komat pensi chingki re nang ho. Nang tren tren pen tiko i. Dei, kumi ta lam chethan re ma. Hello, baby. Ah, hello. Eko, nang mo ni ang sani hanan chetong bonte nang bong hanan thade, nang bong pen ni chetong ingtung pik ko lam chethan mepik. He, ne bong pen chetong i. Hei ko chetong ang ne ho. Please eko, van tha ne chetong i, please eh, dei, please, please. Ne vang por abi tiko ho, ekdom kam dopik hem ta. Cho bai lo bo tipi, bang ne hanan van selet lo, thang kam dawel ke nang si ta me kejang lok lo. Ai, iko nang thai di. Ne thang alam ta arjing dung delo de, la nang bong han van noi, ne chetong po, chetong vek po, non ni kangsam van noi, lan chok lo, kebi lo de ho. Yes, ne tipi pen chetong lang po. Ai. Ye, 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 pini ke ne tipi pen chetong lang po, ye, ye, ye. Pachat pon pik noi ko ik, ne ke ne tipi an chetong ingtung pik lo. Eh ko ik, ne tipi arji langmepik di, ne ke theklong ingtung pik lo ko. Bai pachat noi, ik, pachat noi, heveng oi, heveng oi, heveng oi. Tipi, I am coming. Oh yes, nang le alo. Baby, nang le alo keju. Hula hello ma yo nang bong ke. Eh, lalo. Wow, nang bong ke cute he. Thank you, tipi. Nang bong cute pik ko, baby. Dak korpo hai, elong bang ingni lun pen le lam chethan pakka nang de. Okay, tipi. Thank you ko baby, nang nelam nangkarju apot. He, ba, ko nang long nang arjuje te komat alam si karju lang mati ko ho. Kopi pulo konte nang ne bong pen chetongji puke. Apa mo ta phone chingkidun are alang te. Pu chepachinilo ti, ako nang bong ke lam ta ningje thekpik, lam than thekpik le ma. Apa mo ta lam chethanpik lang di kor pahai atum ke. Yes, pipi. Nang bong ke matha thekpik ke baby. Laphan te nesi matha thek lang he. Nesi pakleng si pakleng ai bonte. Bohi phak hi ta nesi chini paphrang alam dolang. Hehe, lai ti ne baby alam dolang. Ko la-ante ne nangphan dun a-chocolate ke nang vanpilo ma ante. Oi, ko baby, sorry. Tangka avedet ma nang vanpi mo, avedetlo ho. Bike ajangthu chothai detlo, bike ajangthu ador sopik mati kono nolom ke ho. Laji ti, nangphan ke asap ta ne nangchetheno. Nang inut ke kaiketa nephan ning nangpa-oi chotlo kethe. Eko baby, sorry, tangka avedetlo. O ti pipong lang tha jo. He, wow, ba nang nephan chocolate nang vanpi ma. Ne tipi chinghon do amatsi nang vanpi ta tipi. Oh, kachingki me. Ho tipi, la chocolate chono ta. Thank you. Chetheklonglo bo yo, nang mek cheklo bo, nang bong ko-an kachingki me ke. Tangka avedetlo ti kone long ke ho. Solo nang ekai ta la nephan cheke tangka avelo nang ekai ta. Chingki thubilo thang chiklo chisop ta plangple. Nang inut thu ke thang ta plangplelo. La le nang kachinghon thek-oji abang ma jo. Nangphan te la nang bong si kamatha ta thek lang jo. Nang thu ke thek pake joi naklo thang ta matha thekthe. La nang bong ke arta bi-o lang sita kamatha thek thu ke arleng kethe anta sose. Nang ke kesarlo anta kong-er anta mathadun thekthe. Non lomari somar atum kopi tong keman-et ne. Abang kethe oi-ai jui oi-ai po kamatha thek thu ke asap ta ave, kong-er atum si matha thek lang. Lason kamatha thekthe lo la risomar kethe atum ante a-girlfriend asi long plangpledetlo. La risomar aso atum ke bang matha paka aja paka matha thek-o ke. Lahenlo si la risomar aso atum ke bang a-girlfriend doreplo. Nangtum kethe oi chot ke kamatha ke plangple ke lahelo girlfriend chelongdedet titilo nangtum ke. La alang the oi atum ke plangplepo, alangtum pen akibi atum an ke a-girlfriend doreppo. Jealous dunpo, anke niba nibi pu hang unpo. Nang ta lason non ke. Ba, kosi ne nang matha paka lo mati ko. Nang matha paka si nang the oi abang ke nephan chocolate nang vanpipe. La nang bong achicho abang ke matha thek-o jo abang ke chocolate ta nang vanpi ne ha. Nangphan te la nang bong aphan chingki rong si me thulo yo. Oh my God, wow. I, la kali kalang lang alam nang pu re no. Laso so borjar alam ne cho arjudun noi, ahok suti non nang ke. Nangtum te si kamatha thek re lo, kachini re lo. Ha, nangtum ne chingki re non te. Ako la nangphan chocolate nang vanpi ta atangka ke ne si kepilo, chini ma chini ma. Sorry tipi. Nangtum arloso atum ke sono la inut dak padok jokjok lo te krodun hop pu. Ha, nangtum ne chingki chethan non ne kedamlo. Jong hele bor-i chinghon seta le avelo. Lahai ke nang joine pen loklo so nang ihan chepadon da. Okay tipi, mathang nelo ne padon pu. Eko ik bang diu, methan ason tak te kangrang rang ke madam jui bo monit ta.